Oui, Jean-Marc, pour aujourd'hui, e per vos, auditors fidèls de La Lenga d'aquí, chausissèro lo mot campanèla. La campana, en francés la cloche, donèc naissença a una granda familha. Campanièr, que designa a l'encòp le carillonneur et le campanile, campanilhon, que vòu dire petite cloche, campanèla e campaneta, que designan a l'encòp la clochette, la sonnette, la campanule e l'ancolí. La campana es la sonnerie des cloches. Lo campanau designa pereu le campanile et le clocher. E per acabar, lo vèrbi campanhar, carillonner, sonner les cloches, e lo substantiu que li es associat, lo campanhaire, que se tradutz en francés per le sonneur de cloche, le carillonneur. Avèm dins nòstres Aups una campanèla blava, flor meravilhosa, mai gròssa e mens granda que l'ancolia comuna, mai d'un azur remirable. A la revista!